Uważność, stanowczość, wytrwałość. To 3 cechy, z którymi polecam zapoznać się wszystkim tym, którzy pragną zmienić swój nawyk, uwolnić się od nawyku, który im nie służy. Zmieniając nawyki na lepsze, stajemy się lepszymi ludźmi. Mówią na mnie Adam, wszystko co widzę to moja perspektywa, wszystko co mówię to moja opinia, więc polecam nie ufaj mi, tylko sprawdź to sam. Jestem osobą, która bardzo ceni sobie takie wewnętrzne poczucie wolności, więc w momencie, kiedy zorientowałem się, jak bardzo wiążą mnie niektóre z moich nawyków, postanowiłem się uwolnić od nich. I praktykowałem to w życiu już parokrotnie i podczas tych praktyk zdiagnozowałem owe 3 cechy, które pomogły mi osiągnąć sukces. Uważność, świadomość, czujność, a jeszcze innymi słowy zdawanie sobie sprawy, na przykład z tego, jak działa nasz osobisty mechanizm, który napędza kultywowanie danego nawyku. Na moim przykładzie. Był taki czas, kiedy postanowiłem jeść w 100% wegańsko. I zważając uwagę na fakt, iż pizza była moim ulubionym daniem wszechczasów, nie było to super łatwe zadanie. Właściwie gdyby nie liczyć tej pizzy, to już w tamtym okresie głównie odżywiałem się surowegańsko. Jednakże, będąc na spotkaniu, gdzieś tam w towarzystwie, gdy ktoś tak całkiem niewinnie rzucił zamawiamy pizzę, wtedy we mnie następował taki klik. Zamieniałem się w psa Pawłowa albo w taką postać z kreskówki, na przykład Sylwestra, który złapał Tweetiego i zaraz go zamierza zjeść. Ślinka ciekła obficie i to jak za pstryknięciem palców. A analityczny umysł już prześwietlał całą sytuację. Okej, jesteśmy na ogniku. Tam jest fajna pizzeria. Standardowo możemy zamówić Primaverę. A, jest jeszcze Tivoli. O, tylko zanim nam dowiozą, może lepiej byłoby pojechać zjeść na miejscu. Tak gorącą i niesparowaną. W takim momencie przydaje się uważność, ponieważ dzięki niej możemy zaobserwować, co się w ogóle dzieje. Bo w tym wypadku słowo pizza zadziałało na mnie jak taki zapalnik, który uruchomił odruchy bezwarunkowe, bo to, co opisałem, działo się bez użycia mojej woli, jakby automatycznie. Na szczęście zostało to zaobserwowane. Uważność ma szersze zastosowanie w życiu, ponieważ korzystając z niej możemy lepiej poznać siebie. Możemy zauważyć właśnie, jak nasz ciało, umysł, jak my sami reagujemy na różne bodźce, na sytuacje, na miejsca, na ludzi, czy też na zwykłe słowa. I w momencie, kiedy zaobserwujemy jakąś zależność, możemy się na chwilę zatrzymać, zadumać, czy mi się to podoba. Jeżeli się nie podoba, możemy podjąć decyzję o zmianie i zacząć działać. Cecha numer 1, uważność. A zaraz po niej do akcji wkracza stanowczość, bo pomimo tego, jak bardzo nas ciągnie, tak psychicznie i fizycznie w tamtym kierunku, należy stanowczo powiedzieć nie sobie wewnętrznie i oznajmić to towarzystwu, kontynuując przykład z pizzą, oznajmić to towarzystwu i asertywnie wyjaśnić, dlaczego nie. No wiesz co, stary, znasz mnie. Jeszcze jakiś czas temu to pytanie potraktowałbym jako retoryczne. Ale chcę zobaczyć, jak się będę czuł, kiedy będę jadł wegańsko, tak na 100%, więc dzięki, ale nie chcę jeść pizzy. Asertywność bywa postrzegana jako umiejętność mówienia nie.
I taka umiejętność, owszem, jest wyrazem asertywności, ale to nie jest definicja, bo asertywność jest to posiadanie własnego zdania oraz świadomość własnych emocji na spektrum różnych tematów, umiejętność wyrażania ich z poszanowaniem innych ludzi. Cecha stanowczości również może się przydać w szerszym zakresie. W momencie, kiedy nie oznajmiamy stanowczo swojego zdania, jesteśmy narażeni na to, że będą się w nas pojawiać jakieś negatywne emocje, będziemy je dusić. Na przykład, kiedy ja podążyłem starym schematem i pomimo tego, że chciałem zmiany, ale uległem i temu silnemu pociągowi i stwierdziłem, ok, będę jadł pizzę. W tym momencie pojawiało się we mnie uczucie, że to, co robią, jest złe. Sam czułem się winny i taki słaby. Myślałem sobie, kurczę, znowu się będę tak słabo czuł po tej pizzy, jakoś ona mi nie służy. A ja nie wiem, nie mam jakoś mocy, żeby się temu przeciwstawić. Jakiś taki słaby jestem. Spożywanie posiłku z takimi emocjami w środku jest bardzo niezdrowe. Właściwie te emocje są bardziej szkodliwe niż jakiś nawet potencjalnie niezdrowy posiłek. Więc kiedy posiadamy stanowczą postawę, wtedy redukujemy ryzyko wystąpienia u nas takich emocji i przez to się czujemy zdrowiej, swobodniej i dzięki takiej postawie również jesteśmy po prostu sobą w towarzystwie. To może zabrzmieć banalnie, ale stanowczość może pomóc nam robić to, co naprawdę chcemy, a nie to, co ktoś inny chce, abyśmy robili. To co, jedziemy dzisiaj do moich rodziców? Tak. No, jedziemy. Oczywiście, tak jak chcesz, kochanie. A teraz bardziej taki konkretny przykład. Chcę się z Tobą podzielić takim przykładem moim osobistym, który ciekawie obrazuje to, jak bardzo patologiczną formę może przyjąć postawa nieasertywna, niestanowcza. A mianowicie bywało w moim życiu tak, że uczestnicząc w rozmowie, czy to z jedną osobą, czy to w grupie osób, zanim zabrałem głos, analizowałem potencjalne reakcje moich rozmówców na to, co powiem. I zamiast wypowiedzieć swoje zdanie, jeżeli moja opinia na ten temat była różna od opinii grupy, wtedy zamiast po prostu naturalnie wypowiedzieć swoje zdanie, ja albo milczałem, albo dobierałem treść i wydźwięk mojej wypowiedzi w taki sposób, aby było to nie tak bardzo sprzeczne z opinią, z wydźwiękiem ogółu. Co mną powodowało? Z jednej strony był to strach przed konfrontacją z inną opinią, z inną postawą. Za tym strachem krył się strach przed odrzuceniem. Patrząc na to z drugiej perspektywy, kierowała mną może chęć bycia lubianym, podszyta potrzebą aprobaty i potrzebą przynależności. A jeszcze głębiej potrzeba akceptacji. Czyli zamiast takiego swobodnego wyrażenia siebie, wybierałem powiedzenie nieprawdy, aby poczuć się zaakceptowanym, a może dostać nawet pochwałę. I w tym samym okresie, mniej więcej w tym samym okresie zacząłem komunikować ludziom, że
prawda nas wyzwoli, że musimy ludziom mówić prawdę. Plus, powtórzę to, co mówiłem na początku, bardzo cenię sobie poczucie wolności, takiej swobody. Więc w momencie, kiedy zorientowałem się, jaką postawę zdarza mi się przyjmować, pomyślałem sobie, wow, jakie to jest zakłamane, jakie to jest zniewalające. Bo no, zamiast tej swobodnej wypowiedzi, tak po prostu, ja najpierw szacowałem, co opłaca mi się powiedzieć, tak żeby w tamtym jeszcze momencie, w tamtym okresie, żeby zaspokoić nieuświadomione potrzeby, głębsze. Najlepsze jest to, że nawet ten proces mógł nie dać pożądanego efektu, ponieważ ta analiza nie opierała się na tym, co ktoś pomyśli, tylko na tym, co mi się wydaje, co ja postrzegam, że ktoś pomyśli, jak zareaguje. A to wcale nie musiała być prawda. Bardzo zawiłe, patologiczne i wiążące. Na szczęście dzięki uważności zaobserwowałem ten fakt i dzięki stanowczości zacząłem go zmieniać. Nawyki powtarzane często i długo zapuszczają w nas głęboko, silne korzenie, dlatego proces uwalniania się może potrwać jakiś czas. I tutaj na scenę wchodzi trzeci atrybut – wytrwałość. Tak pięknie pielęgnowany nawyk będzie wracać, więc konsekwencja, silna wola, zdeterminowanie bardzo się przydadzą. Kiedy lata temu stwierdziłem, że alkohol mi nie służy, że picie alkoholu nie jest dla mnie dobre, oduczałem się tego nawyku długi czas. I przez cały ten czas moi przyjaciele testowali moją silną wolę. Ponieważ to, że my chcemy zmienić jakiś nawyk, wcale nie oznacza, że ludzie z Twojego najbliższego otoczenia również mają taki plan. A są to często ci ludzie, z którymi powtarzaliśmy dany nawyk, którego w tym momencie się chcemy nauczyć. Więc naturalnym następstwem jest to, iż teraz przy każdym spotkaniu towarzyskim oni będą Cię testować. Co tam? Pijemy piwko? Dzięki nim moja silna wola została wytrenowana. I na szczęście na słowo piwko nie reagowałem w taki sposób jak na słowo pizza, ale mimo to silna wola bardzo mi się przydała. Takie zorientowanie na cel jest również bardzo ważne z tego powodu, iż występuje zjawisko ograniczonej gratyfikacji zmiany nawyku. Znaczy to, że oczekiwane efekty uzyskamy nie od razu, tylko dopiero po jakimś czasie wytrwania właśnie w zmianie. Ale naprawdę polecam, ponieważ to, jak ja się poczułem, to jak zmieniło się moje zdrowie, moje samopoczucie po tym, kiedy wytrwałem w jakiejś zmianie, no to było niesamowite. I w momencie, kiedy skapnąłem się, wow, że to już 3 miesiące, nieźle. Pojawiło się we mnie uczucie zadowolenia i takie pokorne, aczkolwiek mam w sobie tę moc. Kozacko. Kontemplując nawyki i ich wpływ na mnie samego oraz wpływ na innych ludzi, zorientowałem się, że tak naprawdę te najczęściej powtarzane przez nas czynności tworzą nas, bo to, co codziennie jemy, w jakiś sposób buduje nasze ciało. To, z jakich wzorców myślowych korzystamy,
wpływa na naszą postawę względem świata, względem siebie samego. I finalnie czyny, których dokonujemy, a które obserwują inni ludzie, kreują nasz wizerunek w społeczeństwie. Więc jest to bardzo wielka moc. I dlatego dzielę się moim doświadczeniem, uważnością, stanowczością, wytrwałością. Zachęcam i szczerze dopinguję wszystkie osoby, które aspirują do zmiany, które chcą się uwolnić od nawyku, który im nie służy. Ponieważ uwalniając się od nawyków, które nam nie służą, zmieniając je na lepsze, stajemy się lepszymi ludźmi.